hoscail de sod a Challar Martin siar raise I Joe Farry Cleahan so Cahill English leis chiad íireach trán hód agus é sin count for a Harris Grasnáin aige ag an grucht an bulle which is ochn tiidir stig meile bhád ha se gara which fachtigus na tusa tá smachtú Dile count so Cole fachta héchar sé love Lacha slite fósa éine so Corcaigh is Far leis tachna luas so agus Farha gimmertar ag Cleahan agus scór eile aimse Cahill English carnige well siú a gimmer trán hóda agus an carta deach sin tóca bhaige rístige until which sin bheith Harris Grasnáin count gas fachta siú san agus é is stocha héchar seo marúhar is dul stachan so Far not agus conbrocht an bolla cinine le déanamh si an sunige na mar cool agus Harris na fachta son ige Far gimmer ar imime le Carno agus héchar sin sin scór as Far go dísa sa chluithe sa I fachtin sunnig Oshin or Dunor eile hotnition so agus a haruegen de for score Timmy Wilk a soccer she's Timmy County Shugla agus in council the fiach gama agus sin Castal mo Corcaigh so a shachs spás le Ormond the council court trustin sunnig hospás á hotnition go skuli fe fád bád ní anig Harris Grasnáin agus scór eile ein reached Corcaigh gemachlis an modíach túr facha stig selín lá sacha an council boat get far share Cole fachta a fat níos Far Cahill English a recent door session of Harnashin so a sé fachta ige Oshin O'Donoghue Harris Grasnáin Cupboard in his first Barker reached the scoop and score on the happy fachta con federal ball eile hotnition so agus chance to score a hot agus in council correct shachs a Cole get to go